Amigos, un gusto saludarles. Cancha del Estadio Olímpico Universitario. Cruz Azul 1, Nacho Rivero. Monterrey 1, Sergio Ramos, los autores de los goles. Vicente Sánchez no logra conectar todavía con la tribuna del equipo cementero de Cruz Azul y habló al final del partido junto a Martín de Michelis. Los escuchamos. Recuerden suscribirse a este canal. Vamos, capitán. Sergio, capitán, Sergio, capitán, Sergio, vamos, Sergio, Ramos, para que ese equipo se vea lo que hacía el torneo pasado, jugando muy bien el fútbol y con los números sean muy buenos. Orlando, buenas noches. Más que nada es diferente a las formas, es sacar resultados. Cruz Azul es un equipo que tenés que ir a todas las canchas a ganar, así que trabajaremos para lograr y conseguir los resultados y bueno, ya que todos vayamos por ese camino. Gracias a todos.